¿Qué onda, mi raza? Yo soy Alejandro. Y yo soy Luis. Y esto es Guachumare. ¿Qué onda, mi raza? Pues este reto consiste en meterse este palo por el culo. Hola, Luis. ¡Vámonos! Mi raza no se vaya creído, es una broma para que agarrar cura poquito, agarrar cura. Bueno, Pues le seguimos. sigamos con los retos. Ahí va atrás, no, ahí digo. Bueno, mi raza, pues estamos aquí otra vez haciendo otro retito. Esto consiste, aquí tenemos una baraja. La traje de mi casa porque no tenía dinero para comprar. Yo 5 años tenía con esta pinche baraja. Esto consiste en un revés, lo puse al revés para que ganara. Tramposo. El que saque el número menor, pues obviamente pierda. El que saque por mayor gana. Esto vamos a hacerlo 5 veces. Aquí abajo de este bote tenemos 5 retos. Vamos a sacarlo al azar y pues si te tocó, pues ni modo. Ya, perdiste. Bueno, mi raza, ya barajada y toda la pinche, para que no digan que Chuchita bolsearon. Ya está ahí, al azar vamos a sacar una carta, cada quien, pues uno vamos a agarrar una y una. Sin trampa, Y a las 3 le vamos a mostrar a la cámara y, por ejemplo, saque menor, mi primo perdió o yo gané y 1-0 y hacíamos ahí, dale primo. Ahora yo. Oye, agarré 2, perdón. Vamos a mostrar a las 3. 1, 2, 3. ¿Te gané, primo? No, ¿Te pues gané? ni modo, te va gané, una, te gané. va una. Joto, pues los amo. Va una, güey. 1-0, ganando para yo. la que sigue, para la La que que sigue. sigue, la que ánimo. sigue. Ahora me toca a mí. Dale, primo. 1 nomás, no agarra 2. Es trampa. 1, 2, 3. 4, te gané. 3. Ya va, Sombrado de esto. 1-1, empatado. Ni uno, hijo. Ni modo. Dale, pues, la que sigue. La que sigue. La que sigue. Dale, primo, te toca. Digo yo. Sí, primero. Una Una nomás. nomás, yo agarro 2. Mi primo. Dios mío, 1, Dos. 2, 3. 6. 1. Güey, es el amo, Es el 1, ni modo. Le ganas todo. No, el 1, el 1. Ni pedo. Ni pedo. Van 2 y 1. 2-1. Ahí me toca agarrar a mí. 1, 2, 3. 10. ¡Punto! Muestra de mano. Ahí está, rata. 2-2. Chinga madre. Yo me tocando 2 pinches retos acá. Mamones. Ni modo. Porque tiene que ser Dale, pues, una. ánimo. Que sigue. Sigue, primo. Digo. Esta es la última carta que vamos a agarrar. Son 5, pues ya. 1, 2, 3. Wina. 6. A ver, tuyo. Wina, ni modo. Entonces, ¿cómo quedamos? 3-2. 4-1, perdón. O sea que nomás hay un castigo. El 4, ni modo. No, tira. 3-2, raza. Vaya madre. Bueno, mi raza, aquí están los 5 5 papelitos. cada uno contiene un castigo. El que no puede hacerlo son 3 cintarazos en la espalda. Bueno, obvio te levanta la camisa y con toda la fuerza del mundo 3 cintarazos. Al caso que no llegue a hacer el castigo que te toque, ¿verdad? Y así te toca un castigo medio cabrón, pues con cintarazo y no lo quieres hacer, pues los cintarazos. Dale, primo. Primero. Son 3 míos, ¿no? Entonces. Son 3 tuyos y 2 míos. Arre. A ver, primo, mucho la cámara. 1 por 1, entonces. 1 por 1. Gancho en la cara. 10 ganchos en la cara. Ya, pues, aquí están los ganchos. Los tienes que poner en la orejita. Yo se los voy a poner. No vamos a pasar adelante, pero pues. Vamos a ver, primo. Déjame acomodármelo yo, No, morro. yo te lo tengo que Arre, poner. pues. Despacito, Bueno, vamos. despacito. Lo otro, mira aquí. Venga, este morro. Bueno, así. No, pásate, 8. Despacito,
Espera que está 10 segundos. Acércate a la cámara y cuenta 10 segundos. Cuenta 10. Acá abajo, primo, que te vea. Espera que está 10 segundos. Acércate a la cámara y cuenta 10 segundos. Cuenta hasta 10. 2, Hasta abajo, primo, que te vea. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arre, güey. Reto cumplido, castigo cumplido. ¡Vámonos pues! Güey. ¿Qué sigue? Venga a mí. Dale no sea un... Quita. O sea, por favor. Por de una cebolla. No mames. Ah, bueno, raza, pues a mi primo le tocó la cebolla. Espero que sepa muy buena. Machín. Toma agua, güey. Bueno, mi gente, pues seguimos aquí con los castigos. Chingada, mala cebolla. No. A ver, sigue primo. No, primo. Sin ver. Clavos de olor, creo que son. Pues, ya te lo sabías tú, Porque güey. lo vi largo. Clavo de olor, gente. Comer clavos de olor. No sé cómo le digan allá por cuando están viendo ustedes, pero pues vamos a ver a qué saben. Hay gente que usa hasta para el dolor de muela. ¡A la madre! A ver, truchate. ¿Está bueno? No, güey. No, pues sí lo aguanto. Va malo, pero yo pensé que iba a estar peor. Está enchiloso la roña machine. Pruébalo. No, está loco. ¿Cómo la ves? Tramposa, trampa. Está bien amargo, güey. Ahí va mi raza. Pues, mi último castiguito. Sin ver, ¿verdad, primo? Me va a tirar mejor. Mascar un limón. Aquí tenemos el limón que tocó matar a mi primo y pues... Es una mordida nomás, raza, no creen que todo, ¿eh? No, Una mordida. todo. Arre, pues, Una mordida primero. muérdelo y ya te lo vas tragando. Amigo, está bien duro. Y lo tragas. Oh. Oh. Así. Entonces, ¿qué eso me está quitando? Eso. Esa boda de güey, hijo de su puta madre. Bueno, raza, pues continuamos con los retos, nomás queda uno. Chingada madre. Te lo voy a abrir, primo, para que no vea que... 15 lagartijas. Si no las puede hacer, ahí le espera el cinturonazo. 3 en la espalda y... Yo sé que la va a hacer porque alguien quiere cinturonazo. Seguido sin descansar. Seguido sin descansar. 5, digo 15. Fa. Ahí va. $13, $14. Bueno, mi raza, pues esto fue el reto de los castigos y la chingada. Espero que les haya gustado y pues ahí pues le encargo que pues
lo compartan el videíto, se lo pasen a sus contactos y así No lo va. he cansado, gente, no puedo ni hablar, chile gatija. Como Gusanito le dice, pues ni pedo, se vale, porque... No estoy acostumbrado a hacer ejercicio. Bueno, mi raza, esto fue todo. Yo soy Alejandro. Dale, pues ánimo, a la próxima. Un saludo para mi compa Chuy Peña, que nos está viendo allá en Acapulco. Me dijo que me está apoyando Machini. Arre. Chuy Peña, nos extrañamos y en abril lo esperamos. Un saludo para el Bunga de la Sánchez. Dale, Arre, hijo, ánimo. vámonos.